Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa angni ia gitalgipa video-ona. Da·al anga na·simangna ia ipko maikai jakkalna nanggen, iako ia video agangen. Ip iani ortoara ode. Example, na·a rake kam ka·ode, na·a nang·ni miksanganiko chu·sokatna man·gen. Iani ortoara, if you work hard, you can achieve your goal. Na·a angna ka·sajaode, anga nang·na ka·sajawa. Iani ortoara, if you don't love me, I won't love you. Na·a angna ka·saode, anga nang·na ka·sagen. Iani ortoara, if you love me, I will love you. Na·a angna ka·saode, maina na·a angko wataha? Iani ortoara, if you love me, why did you leave me? Na·a rake poraiode, na·a exam-o pass ong·gen. Iani ortoara, if you study hard, you will pass the exam. De ripengrang, na·simang sakantikon mitela, angni ia video-ko bon·e niana. Thank you.